fin di siman a bai bon, tanto pa bo mes ku loke ta trata ku a forma parti di tumba i tambe na e mesun momento bo yunan a forma parti di parada i awe nos ta habri i tur hende ta kontento ku e resultado. No, sigur. Mi ta nota di tur hende. Saludos cordial na hendenan ku ta sigui Cool FM. Drenta eavesdrop un rato si acabó, sigui bai, pasobra trabou ta sigui, pero ya, nos ta sigui. Mi ta super contento, i honestamente mi ta bisa di 52 aña i tumba, bo sa ta ta par di añanan ku ègt e ta hala bo atenshon i mi ta di di opinion, esei ta mi opinion, ku e aña aki ta un aña di hala hopi atenshon. Sobra ku ta un reina ku nos konosé Julian den infantil, den huvenil, ku a yega den grandi, den ultimo, foral e ultimo kuater tumbanan, Julian ta semper den premio, sea ta prome finalista, di dos finalista, den grens, den grens, den grens, i awe e ta ya e prome reina pa Smaak, no? Smaak ta registr'é komo e prome reina den nan, den nan maneho. Prome reina i den setenta. Sí, i setenta. So wak, bo por di 71, 72, 73, pero si bo bai den dékada pa dékada, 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 Karnaval 70, Reina di Tumba, esei bo tin ke ta kòrda. El a marka su stèmpel. Sí, el a marka su stèmpel i mi ta hopi, hopi kontento p'e, pa lokual ku el a logra. I klaro, mi ta super, super swèl ku Tattoo a sali promé finalista. Pasobra e ta entre nan dos e tabata, e tabata hopi kla i e festival tabata di un nivel i kaliber asina halto. I e mas dushi ta ta ku e públiko ku tabata lata lata, yen yen, Balashi Beer Garden tuma mi, el a tuma mi, honestamente el a tuma mi binti minüt pa mei ora pa mi por a sali for di backstage pa mi yega na bar. Ainda tabata falta pa mi yega media. Pues pa bo comprende con druk e lugar tabata. Ke men di, ke men acogida ta enorme. Enorme y nos ta hopi agradecido n'esey cu e hendenan a yega, e hendenan a support y nos ta hopi agradecido. Ami como tumbero mi sa mi no a competi berdad hopi hende a puntra mi dicon y atrobe mi a splica esey caba pero e pa wak con tumba a wow gewoon wow y mi a bisa nan mi a bisa gewoon riba stage guys otro aña boso bek ban haci koki. I nos ta ta papia ku nos ku e media musiciannan ku tabata tei, e Ron Wayne mes ta un ku m'a papia kuné ta bisa ya, esaki ta eigenlijk idea. Mi bisa wak mi idea ta pa nos bai bek na e tumba grandi ku kaminda nos ta tin 8000, 10000 hende ta pretá pretá ta follow un festival. I kon bai ku bin, manera mi menshoná ku bo dja sabi mi ta bolbe ripití, ku tur rèspèt pa soca pasobra mi ta enjoy it, mi ta enjoy soca riba kaya, sigur ku si. Pero soca full Caribe tin e e e e e e uniekheid cu tumba tin den e tres islanan aki cu ta Aruba, Boneiru y Corsou e e e ta pisa algo. Mi ta kere ta algo cu nos por medita, realisa cu con bay cu bin esaki ta parti di nos cultura tambe y e ta e ta e ta e ta uniek, e ta e ta simpel, e ta apart y esey ta haci e ta haci un e ta dun'e un extra edge. No, tremendo, tremendo. Bo sa bo sa kico tambe mi ta gusta? Manera mi a bisa e no ta e cantidad, e calidad di tumba cu bai ariba nan. Sí. Con el a bai. E e e parti loco di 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 Tyson tambe, Sí. cu a lanta public tambe. Sí, sí, cu, y bo wak bon e dedicacion. Ami ta bisa e e tempo, e timing tabata bon, esaki a bai, esaki a bai. Bo bisa tur cu a bai ariba nan a haci nan best. No, claro. Wak, niun hende no por bisa bo cu tumba ta ta malo. No, no, no. Pasobra e. Si bo si bo sa di e puntuashonnan, si lo bo lo haña un chèns ku despues ku smak bo revelá puntuashonnan bo ta bin ripará ku e konan ki ta ta verschilnan ta práktikamente nihil, ta kosnan ku si un a faya e otro a gana. Juist. Oke, asina e ta ta. I i i di mes kos den tumba loko, ku ta ta tin Chris ku a bin ku su su tumba di webo ku tabata tremendo, el a bòlter e lugá. Bo ta komprende? Bo ta bin haña por ehèmpel tambe un Sandy Loefstop ku komo nobato Rookie of the Year. Bani dje bo ta haña Hubert Ras ku tampoko nunka kompetí, tambe bin ku un bon tumba, un tumba ka kana nèchi. Bo ta komprende? No papia di Jonathan Cruz ku tambe a logra pa klasifiká pa bin ku e tweede ronde komo e di kuater tumba. Ya, i i e atrobe mi ta bolbe duna un aksènt den dje pasobra e no tabata tin muchu tempu pa prepará i tòg di a sa di ey presentá un tumba. I dus atrobe bo no por bisa ku ku tabata tin malo entre nos den e músiko ku ey bo sa bo por hasi algu mihó ku otro pero at the end of the day lokual ku e públiko enjoy. Hey. Wow. Ey great tumba festival pa. Nos ta tin ayera mi ta tin un mi ta skucha i ta tin kombersashon ku dos músiko ku a bisa mi one on one. Quincy, nos a skuchaba entrevista ku Quincy. Anto a bisa, a bisa nan ku um, ku esa tin un punto, pero nos tabata papia over di e feeling. Paso un tumba, un tumba no ta un soca kaiso, soca mona, bo como no ta un tumba, paso un tumba ta un ko cada cos ta pisa ruman. Sí, sigur ku sí. Bo como paso tin biaha den Kaliso y soca bo ta scucha un fout pero abo no sa cu ta un fout, pero un musico cu scucha, ey pero la bay la bay un tiki off court. Bo como Sigur ku sí. Pero den tumba bo no por haci esey, pasobra si bo haci esey bo a daña full e full, si e no cana. Ta menos ku un pagara, no? Bo tin ku wak bon bon peka kon bo ta pon keda lore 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 pero no nada tin un speling a yega ke ku ta para bolbe sende bek. Korekto. Anto esei ta lokual nos ta ta papia yera. Mi ta sinti òf vários ta sinti i a pa bisa a nan a bisa esei tambe den e e reunion ku ta tin ku ta pidi dikon ta pidi pa please tòg laga e partisipashon di Kaiser ku Soka den yanüari pa motibu ku manera wak awo awe awe nos tin por ehèmpel dia ku no tin nada mañana ta un dia ku no tin nada djarason tin kaya paden pero si tabata tin e partisipashon di pre-finals. Mi ta sigur sigur nan la pone kai kat paden pa otro dia ku ta riba un djabièrnè por ta. I bo tin djawes ku ta dia batiku ku ta dia liber ku e hende ni esunnan ku resultado ku nan sa di resultado ai boso kiko ban touch up djasabra nos ta bai tin hende ku ta asta riba fula riba tera ku den parada di Mochi Nort pa despues nan bai kai su ku su kamor ta tin dia. Te men si no tabata tin dia ta otro. I manera mi ta por bisa bo, un guy grandi a bisa mi one on one, nos como banda semper nos ta saca un promotional song. E promotional song ta sali pa hendenan sintié riba caminda en esey ta fakkel op tog. Pasobra nos tambe ta respeta e temporada di gaita, pasobra bo no por bay toca dos cos den otro. I tin banda, manera mi ta papiando di un banda grandi, mi ta papiando di un, mi ta daba un hint, mi ta papiando di un king. Ok. Anto e ta bisa ku, one one, let me tell you something honestly, na su, na su forma di ingles ku el a bisa, my last couplet is always when I'm driving to the park. True. Anto bo no bo bo no ta sinti e sensashon promé pasobra e no ta su temporada. Bo ta sinti manera e ta bon pero e gimmick di speling bandanan ta toka nan nan kantika nan ta touch up ey tene aki den un fiesta privá of fiesta di Christmas dinner nan bo ta haya e ora bo ta sinti un ko saki den nan kaminda prepará pa fakkel. Anto tumba ya bo sa kaba ku tumba si mester prepará promé. Bosonan ta tremendo, pasobra ruman loke bosonan a hasi den e short term, e tempu ku ta tin nan ruman, no mi ruman, respet pa kada un di bosonan, boso tumba ta full un otro kos, tumba ta riba un konteo, si bo faya, si un faya, tin un kos no ta bai bon. Ya, i atrobe no, e argumento ku mi ta trese semper dilanti ta ku tumba ta live. Ok, oke, bèrdat Tyson a bin, Tyson ta e úniko ku a bin ku eigenlijk ku mashin pasobra por, pasobra tumba loko mag. Ok. Pero, Ah, ese ta, ese sí, ta. sí, tumba loko mag, e ta den reglamento. Tumba Ok. loko mag, bo mag di bin ku mashin, pasobra nan ta wak ku e ta un gimmick apart di e festival, ku mi ta gun e. Pero ora bo ta live, ku ta bon no, bo ta papiando di nos ta kuantu riba stage, nos tabata 23 riba stage, sin konta koro. Tabata 23 kabes baba. Sí. Ku ku soka, anto nos Oh, kòrda jeez. djes aña pasá ku tabata Banda Fantasma, bo ta kòrda e temponan ei di Mighty Whitey nan ki? Ta mashin kuné so. Juist. Bo ta un mundo. Pero den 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 tumba bo bo tin e preshon ei ku bo tin make sure ku tur hende ta riba e meun liña ei. Juist. Fe ora ku mi ta dirigí sa ke tumba ei, e tumba mester bai stret te final, pum. Bo ta komprendé? I asina mes bo ta haña ku e ta, manera ta bisa brutu bisa, e ta sushi. Sí. Pasobra, i, wak, komo músiko bo ta wak, e festival bai bon, bon nivel, pero pera nos ta parti nan ta toka sushi pasobra atrobe e, e, e tempu. Juist. Pero sí, e ta, e ta rekirí hopi dedikashon, pero mas di hopi mi ta bisa hendenan, e ta e energy. Bo, si bo no tin e energia pa push'é, si bo no por rank'é bai kuné, einan e ta keda. E ta moeilijk. Jai. Awor den e kaso aki, Bo tabata tin un trabou trayectoria grandi. So no ta ken ku ta. Danki. No ta ken ku ta. Bo manera ki men bo bo trabou ku bo a hasi mi ta wak den grabashon ku ta tin tambe ora ku mi wak ta Ala a entrevista bo segun mi to. Si. Anto mi ta skucha i mi ta wak kon bo ta bo ta diri ruman e ta un kos ku. Bosonan a lanta di algo ki nanan ku esunnan ku no a bai partisipá, ey, respèt bo, respèt pa bosonan tambe ku bosonan opinion, boso pensamentu, pero e tumba aki no ta tin niun biaha i un niun hende ku no tabata di akuerdo ku e resultado. Sí, esei ta algo ku mi ta, mi ta Den Tumba gun hopi, Loko, sí. den Rookie of the Year, den tur representashon Sí. number dos, number tres, dan number un, number, no ta tin ni un argumento of nada den, pasobra Facebook ta ku ku tur hende bai wak, ku un hende bisa no mi ta haya, no. I hopi great kon Tatu mes a bisa bon mereci na Jillian tambe ku a gana ke men. No no pasobra atrobe no e nos papia kiko ku ta Angelo sorry mi ta papiando di dos di siete aki pero Albert pero pa pa make het duidelijk wak One on One ta un DJ hopi respetá. Vooral den e mundo di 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 turismo ku bo ta bo ta hasi bo trabounan. Bo ta mix, bo ta entertain, bo ta hasi bo trabou. Den mi kas ami no lanta komo DJ. Ami mi muzik na kas tabata tambú, wiri, kampana, tumba. Dus e e ta parti di mi bida. Juist. Bo ta komprendé? Ta den bo sanger. Juist. Anto e ora e ora bo ta bo ta para hopi fuerte. Pa locual cu bo a biba den. Bo ta comprende? Anto, e anochi, pakico mi ta bisa conchale? 52 aña tumba tin, y esaki ta un dje añanan cu mi ta bisa conchale, no tin ningun reaccion negativo pa loke ta e festival. No. Pasobra tur cos a cana manera ta desea. Juist. Cuerpo di hurado, mi ta gradici nan, pasobra e trabou ta ta hopi dificil. Fuerte. Fuerte, pasobra cada un a bin bon presenta. Pero na final di dia, nos komo músiko tambe tabata sa ta ken tene. Ora ku a a saka e kuaternan, eigenlijk nos ta sa, oké, no, esei ta bai ta e kuaternan. Ta djis tabata random order. Pero nos a bisa, no, e ta den Tattoo òf Julian. Pasobra nan dos a bin pasobra ku a ta bon. Un tumba mester tin, e tin mester tin su su konan den dje. Pa kuminsá, su ritmo mester un ritmo bailabel, mester por kana kana riba dje, nan ta bisa. Esei ta un. Dos. E otro efecto ta hopi importante ta su letra. E letra mester por tin peso, e mester por tin un mensahe y preferibel logicamente positivo. Paso tumba, si nos bay wak den historia di tumba, tumba ta deriva for di tambu. Tambu ta e tawata e ritmo cu tawata yora, reclama, discuti, pleita. Anto e tumba no, nos no ta bay haci, nos ta haci positif of comico. Esey ta tumba. Dus bo mester tin un mensahe bou dje. Kico ta, ki unda. Kiko bo ke trese? Kiko ta bo mensahe bo ke trese pa e pueblo? I e pueblo mester komprondé bo mensahe. Which is kinda like calypso. Si bo wak e bon e ta similar na e e e komo se e kriterianan di un calypso. Solamente e ritmo ta diferente, e idioma ta diferente. Bo ta komprendé? Dus esei ta tumba. Dus bo tin e bo tin e tres kosnan kardinal i despues e yori logikamente entonashon, si e hende ta kanta etcetera. Eseinan ta e otro konan ku ta add on, pero e tres konan ta esensial. I e tres konan ei bo ta haña bèrdat den e kuater tumbanan ku ta Jonathan Cruz a bin ku un bunita nos kos, ku splika kiko ta nos kos. Bo ta haña Jerwin ku ta dòkter tumba, ei ku tumba ta e remedi bo tin mester, perfekto. Bo ta haña Tatu ku sa bo trae barikada ku ta un dedikashon na esnan ku setenta aña largo no ta paga pa bai pa bai drenta den grupo pero ta apoyá e karnaval pafó i ku ta tur aña ta esei ta sosodé i Julian ke bisa ey no nos tumba ta menen baranka fuerte nos ta nos ta hende fuerte nos pueblo ke men kada un a bin ku mensahe diferente i ta klòp pa e aña dus atrobe gewoon kudos kudos nan nan manera. Awor pa nos reparti aki otro aña. Otro aña mi ta ei. Quincy. Otro aña mi ta ei. Confirmá. Sí, confirmá. Mi ta warda, mi ta warda, mi a papia ku Darren, anke ku bèrdat e lo no, probablemente lo no e ta presidente, so Na si juli e no ta, wòrdu juli eligí. ta. Na juli ta suppose di baha, Sí. si nan no religié, mi ta, ami lo preferá pa religié si, bo sa. Bo ta haña? Sí, so al di di atrobe ami por duna bo aspecto di músiko, di aspecto di músiko mi ta haña Darren at least. Pa kuminsá, Tumba Festival sa tin reunion. Antes reunionnan tabata masha poko. Awor ki sikiera nos tin e chèns pa papia. Pa esei ta komi, no ke lanta polémika pasobra nos tin muchu tempu. Pero ta tin músiko ku a bisa ku no tabata tin reunion, ta tin un òf dos, pero ku no tabata sufisiente. Mi ta kere por ta nè Brian ta yega ansa ku nos awor aki, ku no tabata sufisiente pa informá ku ta un par di dia promé. A bisa tal kos, tal kos, tal kos. Brian, el a, den e kaso aki, tin Brian ku nos tambe. Brian, pasa un rato aki, hom. Nos tin Brian ku nos aki. Ta tin sierto musikonan, p'esei nan no a bai partisipá. Bo por a skucha den nan, den nan, den nan koko nan ta tin tambe, ku tal kos, tal kos. Abo ta bisa ku ta tin reunion, a wòrdu informá sierto kos, otro kosnan ku boso ta kier a wòrdu informá. Kon esaki ta bai? Pasobra den e otro banda, ku esunnan ku no a bai a bisa ku nan no tin promoshon sufisiente, tal kos, tal kos ku a pasa, mi no ta bai pone bo mesa pasobra mi a bisa ku nos no ta bai ta polémika pa lanta stòf ku ya kos ku a pasa, ku por sierto un tremendo tumba. Tremendo Tumba Festival. Y cu tur a duna di nan parti y y el a bay bon y bo no ta scucha niun hende ta reclama pero. No, no. Y y no tin no tin motivo, no tin espacio pa reclama tampoco pasobra e ta e Tumba Festival ke pasa djasabra tabata manera ora cu un hende ta pidi un un caballero ta pidi un dama pa casa. No tin nada mas pa keha. Kila contesta si, no tin nada mas. E ta pasobra tur e tabata tin tur kos ku e tabata tin mester. Ya, bo ta komprendé? E tabata tin su audience ku a bini, ku a bin apoyá kada un di nan. E tabata tin un un sinfin di kantantenan ku nivel pa presentá nan tumba. Entonces, atrobe, it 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 was the perfect night pa mi anto, pa mi, eh, mi ta papia di Sí, sí, mi. sí, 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 sí. Wou, wou, wou. Atrobe, esei ta pone pensa un rato riba lokual ku ta e parti ekonomia, no? Dus, bo tin vraag en en aanbod. Korekto. Riba lokual ku ta ban aplik'é riba terminologia, paso atrobe esnan ku tabata kontra dje a bin ku e argumento ku eigenlijk e no a wòrdu promoví òf ta bai tin hende òf no. Wèl, aparentemente nos hendenan ke tumba. E lugar ta vòl vòl. Sí. No ta kaminda di pone outo. Kaminda di pone outo. Ta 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 literalmente bo ta kana òf bo ta para unda ku wèp ta tin su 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 koi lusnan bo ta kana bai. Cuanto minuut? Diescinco? Sí. Dies minuut? Pa bo yega por. Ta hopi hende bai. Anto e nato unda cu e pregunta ta keda cu bo sa bo ta bai cuminsa pensa ok ban wak kico paso demanda hende kier tumba. Sí. Kico nos ta bai haci awor pa uno resolve impasse paso atrobe nos tin cu bisa e cos mane ke ta e ta keda un impasse cu berdad e festival a bai hopi bon pa bien na na full smaak pero E trabou tin ku sigui pa sinta ku esnan ku no ta kontento pa por sigui i engradesé. No, mi ta djakuerdo ku esei si. Sí, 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 Mi ta djakuerdo ku sowieso. esei pasobra mi tambe ta para pa esei si. Ku, ku, ku tin kosnan pa drecha semper. Exactamente. Semper tin kos pa drecha. Pero, ya sa, ya, awoki ya ku bo ta, bo ta imita mi spot. Ami ta mesun kos. Mi, bèrdat tin sierto kosnan mi no ta mi eens, promoshon ta un di nan sigur ku si. Pero. Atrobe, manera mi a komentá ku algun kolega den media, mi ta splika nan, ami ta wak tumba e festival meskos ku un relashon. Oke, bo tin bo pareha, whatever ku e pareha ta. Tin dia bo ta bati kabes ku otro, Korekto. pero at the end of the night, bo tin ku drumi banda di otro, tòg? Ta Bo bèrdat. ta komprende ke men bo tin ku wak e ora ei, kiko ta e, kiko ta e mas importante e momento ei? Bo orguyo òf man mengua ban make it happen? Bo ta komende ami a take the choice di no, I'm gonna make it happen. Pasobra mi ta believe ku si no tabata tin tumba e festival, e ora ei nos kultura ta ta bai bai den Ta bai peligro. tin un bashí, exactamente. Ta bai ta den peligro. Pasobra bo ta pone un espacio, atrobe e ta hopi fácil pa bisa, ok, si tin tres hende ta bai kanta riba, no hasi el, laga e kai. E ta hopi fácil pa bisa, pero una bes bo bai na give up riba djele completo, Bo ya caba ta pone e e escenario cu hey si e no bay bon otro aña mi ta cancele atrobe. Juist. Nos ta wak Soca Monarch na atrobe, kudos na Stichting Musica, nos ta wak Soca Monarch na Trinidad awor akinan di dos aña cu nan no por organise. Correcto. Pasobra si bo ta haya espacio pa bisa no mi no ta bay door cune, otro aña bo ta bay haya espacio pa bolbe bisa ok argumento ta mi no ta organise. Ja. Y asina kinan poco poco bo ta lag'e muri di cual atrobe, atrobe mi ta bolbe bolbe menciona atrobe, Esei no ta e solushon at all. Bo a menciona algo bunita, net mi ta yegando kinan tambe, pa pa locual cu ta tumba y comparando e cu tambu. Literalmente tambu, historicamente, manera cu bo a menciona tambe ta e ta kind of, e no ta protesta mas, e ta eigenlijk lamento, yoramento y e tumba ta suppose di por refleha alegria. Esey la haci tambe na tur cu a participa. Tur! Tur a refleha alegria ariba e stage. Mi ta kere nan ta unda cu tin cu cuminsa. Pa wak kon nos ta yega bek na alegria, na bienestar di karnaval, na bienestar di tur hende, pasobra na final di dia e ta keda un sabor amargo ku hey, un lustro, karnaval 70 i bo tabatin solamente ocho hende kantando. Ku e festival a bai bon, tremendo, pero bo tin ku wak atrobe di tur dos banda, bo wak. Kiko ta lokual nos por hasi pa laga e krese bek? So tin espasio pa krese Quincy? Kere mi, kere mi ku No, no, tin no, espasio. sigur ku si. Sowieso. Pero wak, mi, mi ke, mi ke trese esaki si dilanti. I, i ku Brian bo bin ku un bon argumento, mi ta, actually mi ta mee eens ku bo, pasobra bo pèrdè. Pero si nos bai bek Carnaval 49, mi por bisa orguyosamente, ami ta e ultimo tumberito ku ta ta tin corona, Carnaval 49. Carnaval 50 no tawata tin tumberito pa sinku aña. Si Susan Kelly, mi ta menshoná su nòmber pasobra ta e, si Susan Kelly i su team no disi boso kiko ban hala faha mara, ban ban kuminsá traha bèk, lo nos no ta papiando di tuma festival mas tampoco, pasobra no ta tin mas hoben pa tuma over. Correcto, correcto. Wow. Correcto. Nos ta Sí, wende sí, e sí, sí. tempo ey cu mi a bay, ta tempo cu Rocco ta bani mi, Ron Wayne ta bani mi cu awe ta tumberonan cu nos ta considera nos mes tumberonan grandi. Bo ta comprende? Dus si e tumberito ey no a saca Julian y Delian Geerman y tur e otronan awor aki cu cu ta riba riba tarima, Lo lo no ta tin tumba. Dus tumba tabata den peligro caba un biaha. And that is what I don't want. Bo ta comprende? Dus mi ta haci whatever it is pa nos por keda Pa nos por wante. lag'é, exactamente. Calypso y Road March tambe. Correcto. Tabata den, el el yega su all time low. Mi ta corda si si bo ta corda ora tin empase entre e bandanan cu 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 e tempo ta saca ainda. Correcto. Con a yega asina leu di cual e festival a bay dor cu cuanto banda? Minimo. Cinco, si mi ta cuatro ta cinco Cuatro, banda cinco ta. banda. E ke pasa caba. Cu Stichting Musica Y Lanta siguiente aña. Stichting Musica Lanta siguiente aña. Bo sa unda mi ta bayendo cu esaki, no? Sí. Atrobe, atrobe. Y bo ta wak e festival a crece, at least den participacion, ta 71 cancion bo tin nobo. Sí. Trouwens, scuchando tambe na caminda di cual Wanoan tambe a menciona ahi, e costumber di tog tin e prefinalnan di añakinan, di acuerdo cu bo, lag'e mane ke ta, esey ta un di e cambionan cu juist ami ta vocifera y publicamente tur hende cu bo tra mi, lag'e mane ke ta, p'e simpel hecho, nos ta enjoy ey tremendo cancionnan durante fakkel, dendernan cu tin, pasobra atrobe bo tin cu face the reality, una bes cu bo wak soca. Komo un género di tur aña, meskos bo ta wak tumba ta ora kalke ratu di dia, bo ta kuminsá saka e orenan e soka for di e konteksto ku ei ta karnaval so e ta, ta temporada so e ta. Aba saka un kansion di fin di aña soka zuiver, rementá, pa nos kuminsá bai den e richting einan. E Awo, richting awo, akoústiko. awo, awo, ami no ta bai kompartí e punto ei ku bosonan. Nan bisa No, bo, no, no, nan, nan bisa bo, sowieso. ami komo músiko, ami komo músiko, nan bisa bo dikon. Pasobra e ta bai bira asina. Ta bèrdat ku e ta un e ta un gap ku ya bo tin tal ko bo ta sali fakel pa pone bo kantika. Pero bisa mi fakel kua banda a toka tur nan kantikanan ku ta bai partisipa òf ku a partisipa? Mayoria? No. Mayoria? Tin banda tin un banda ku a sona su dos kantikanan ku mas nan ta believe den dje. I no ta tin un di banda ku toka nan di tres kantiga. Mi ta papia ora bo skucha ful e parada. Ta uno. Di dos, bo ta haya un banda, manera bo bisa e e saus di kada banda den fakel tabata sali ku nan promotional song. Pasobra bo no ta bai haya bo. Bo no ta bai haya bo ku un banda ta bai toka tur e kantikanan ku nan a bai partisipá kuné, ku por sierto tin algun ku a keda afó ku no a haya nan nan chèns. I ami ta bisa semper, semper tawata ku nos ta saka e kantika djesun djesun, nos ta saka nos promotional kantika ku ta bai ta riba kaya den fakel. Nos, bo a bisa bo ta bo pone e feeling ku tini ora bo ta skucha awor aki, bo por skucha un par di kantikonan ku a bini ku preparashon, ku por ta awor ta mihó, So uno nos tin hendenan a no sa ki ta groovy ku power soca. Bo manera pasobra bo ta skucha un Dexter, Dexter ta kanta of bo tin Machel Montano ku ta un voorbeeld. Bo komo ne? Pero ami no ta feel it, ami no ta feel it pa loke ta partisipashon den november pasobra bo ah no ta Pasco, bo sa temporada drenta. Wa again. Yes. Mi, mi ta comprende bo. Nos ta synchronize. Sí. Mi ta comprende bo kiko bo ke men. Mi ta comprende bo kiko bo ke men. Kòrda bon, kantante ku ta ta kidé nan mes a bisa. It's okay. Wait, wait, Ku nan ta pidi Pero pa Albert, nan bai bèk na yanüari. opinion mi no por kambia nunka di bo. Exactamente. No. Pero atrobe, pa add on paso e ke e e koe bira access to recharge kaba. No, wa atrobe dos kos pa finalisa. I atrobe, manera bo a bisa, bo no por kambia opinion di tur hende, bo no por please tur hende tampoko. Korekto. Pero si e formula a fail e promé aña, bo no tin asina tantu hende partisipando e di dos aña. Esei ta unu. E di dos, ku kambio, ku añas, ku tempu, nos lo siña komprondé dikon e ta e ta beneficial. I manera ku mi a menshoná, ami ta keda ku mi argumento di komienso, bo tin produkshon nobo, Bo por test e den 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 vak. Ora no, si bo a clasifica, bo por still haci cambio, tanten bo no cambia e cantica, no. Bo por still haci cambio while bo ta feel e den e parada. E no ta nifica cu, hey, mi no por haci niun cambio of kico. Si ta nifica bo atrobe, ban laga e añanan pasa. Ami un un cos di, na na a puntra mi shen biaha y shen biaha mi duna mi un contesta. Ami si ta di acuerdo p'e pre-finals Ah, a mi keda asina. tambe, mi tambe, mi ta mi ta mi ta para duro tras dje per simpel hecho, manera ta bisa. Y y si nos wak e, kon bo splika bo? Heel simpel, si un banda y tur musico cu ta tendemi sa mi tin rason, bo ta toca un Christmas dinner sin ora loca, bo no ta toca nunca mas p'e fiesta ey. Sí, sí, sí. Y e ora loca ta e caminda cu bo ta berdad. Toca esunnan popular, pero bo ta try out bo cancion. Pasobra si e pega einan, bo sa cu Pa bo ta ser bay dal pa bo. ser pa ser e parti aki, mi ta djis duna bo un go. Menciona mi un eleccion y reina cu a toca nos canticanan cu a sali, cu a clasifica, cu cu. Ku no ta kantiganan Let me walk up, jump up, take it na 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 of No, duna mi un y ahora sushi, nos tin klape. visto, nos tin que traer Richard Reed. Ba- Pakico? Eh, Pasobra ta eh, full es correcto. argumento. Eh, sí, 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 Pasobra ta sí, sí, full sí. argumento. Pero, pero, E ta un promocion di nos carnaval, nos temporada y cu no ora promociona. Pero y ora E ora ey mi, e ora ey mi ta bisa bo cu nos por, nos por sigui, si No, ta no, e no. punto nos ta wak, si nos ta e punto nos, nos ta wak. Por ta stick den musica ta wak un otro cos cu musiconan no ta wak. Pero wa, one on one, no pa corta bo y pa no cera tambe pasobra si no e koki ta bira ex Richard. Pasobra yama Alex, ey, manda dos ora, tres ora wa, nos ta caba den ocho ora. Atrobe, si ta tur musico ta wak e punto ey, mi no ta wak dicon e festival a crece ora ey. Mi ta bolbe menciona bo atrobe. 70. E por ta 71, 70. bo ta Wak, wak un wak, cambio wak. di drop. No, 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 pero atrobe, atrobe. Esey ta con sin cu wak e aña aki. I ya, atrobe, si ta algo ku no ta make sense, literalmente, bo sa, bo ta wak ku hey, e ta bai kuminsá drop. Nos ta papia di 70 one one, pero wak tumba. Te mañana. Sí, no, tumba. P'esei mes, p'esei nos ta papia di dos kos diferente, no? Tumba ta diferente ku Calypso ku Road March, pero p'esei mes, ami no ta un kantante di tumba, pero mi ta respetá na tur esnan ku a bai i manera Quincy mi ke gradisí bo pa ta ku nos. E ta un bon topic. E ta un topic ku tin ku sigui si. Mi ta haña ku tin ku e tin ku sigui. E ta un topic ku tin ku sigui pa ku Tumba Festival. Sí. Pasobra e ta un otro direkshon pasobra ami no ta den tumba, Ya. pero mi ta support tumba pasobra e ta algu pa engrandesé loke ta di nos. Korekto. I ami semper, semper, semper mi lo promote algu ku ta engrandesé nos selebrashon, kultura, den tur momento. Ke men ta un ko. Pèchi af pa bo, di kurason pèchi af pa ful e kru, tur hende ku a forma parti, por ta esun di kargadó di paña mes, esun ku a hiba pastechi, esun ku a hiba, nan a forma parti di un tremendo tumba. I un biaha mas pabien na bosonan. No, no, danki, danki Abo, danki pa bo espasio ku nos a papia un rato, masha kòrtiku pasobra e tema aki, manera ku ku Recharge Radio ta bisa, asina ta, e ta. Nos por papia te mañana mainta y nos por argumenta pero na at the end of the day lo ke un biaha mas mi ke gradici cada un ciudadano cu a paga nan ticket drenta Balashi Garden y gradici nan pa nan enjoy. Un e tipo di ritmo aki ku ta gewoon e ta trese alegria, e ta trese positivismo, e ta trese amor, e ta trese smak, energia ku lokual ku nos tin mester. I kada aña kos ta birando mas pretá ku nos tin mester di esaki pa pa uit nos mes ku ey kos ta bon. Pasobra nos ta bon rumannan, nos ta bon. Dus atrobe gradisí bo bo tempo, sigui riba dje. Ami ta atrobe mi ta 200% tras di tumba. I kere mi, si mi tende inschrijving, e dia di inschrijving, Quincy lo ta e prome ku ta inskribí pasobra mi tumba ta kla kaba. Tin gani, tin gani Ami ta manda, pa, mi ta bisa. tin gani manda mi brother Brian bai kanta tumba loko otro aña. Ah. Ah no, ey, bo a ke premio no? No, ami ta sigur. Ami ku premio grandi, premio chikito, mi t'ei. Pasobra tumba meresé, e meresé e honor ei. Awor mi ta laga bo skucha e kantika ku mi a bisa bo ora. Awel, on. Tene ki babo!